স্যার, আপনি একটু সামনে যান, এমডি স্যার। Ang kha khlaio chini tabuk minister, chini Sukla Charan, borom gwnang Sukla Charan Noatia ni yaktwi o department teibo agugwi phaithwng, chini borok rok bishes khlai teibo o jagani o society ni bisingtwi teibo sujog subida manthwng. O department chini ADC ni yago bo tongo, cooperative, jani EM chini Ananto Debbarma, haiphano chwng yang chini West District, yang Sipaijala District rogo chini yago abo kwrwi, ADC ni yago abo chini ekmatro Dhalai ebong North duita district o simi ADC ni yago yapharjago. Ang oro koinani muchungo tei sanani muchungo jodi obo hai khe wngkha hwnkhe, bishes khlai chini ADC elaka o je tongmani, obo phano chini ADC ni yaktwi yapharwi rijak kha hwnkhe, teibo jagano abo jodio bwswk jora sombhob ba osombhob abo saimanya, abo to state ni tei ADC ni alada kwrwi duita rijak. Obo hai khe no o department bwskango teibo agugwi obo phaithwng, tamo hwnai chini borok rok sujog subida manwi nai teibo agugwi thangthwng, tei chini montri no koinai omo tabuk chini yang Sipaijala district o land chini ADC elaka o ang je simani mote hwnkha khe oro chini bishes khlai Chorilam kendro, Chorilam development oro kaisa tongo. Teibo kwbang khe khulugwi teibo office khulukjaknani wngthwng, ang bini thani obono koinai. Hwnkhe bini thani ang koinai tei bini yago o department abo agugwi phaithwng, teibo chwngsathwng hwnwi naio. Ani kisa kok samani oro mwthangkha, jotono hambai. Abo tamo abo chwng sai manya. Mo to ang khwnamani onek biphang kwlaijak se. Committee rok reform khaijakya. Ang yang bi prai lai. Gold lands rogo kuno khaijakya abo project to hai kwlai tongo. Hwnkhe ang waisa koyekta DM bai malaikha. Oro omo hai dukan stall haino land khaina hai kwlai tongkha. Kuno khaijakya. This is established, constructed for use something, but without useless, abo useless wng tongkha. Nini bagwi sujog, scope, opportunity tongphano se, nwng agugwi khaiya khe, nwng a sujog subida no hoite deprive wngna sara tei kheno nang. Tamoni hwnkhe sorkar uddog nai tongo, bahai khe financially chubawi kwrwisa bororok, jara krishok, cultivator, jara mwkhwtwng khai chanai, kheto khai chanai, bibhinno bhabe poribarno chalogwi nukhung bisi chalma hinwi uansuk tongnairok, borokno sorkar chubana muchungo. Khe chubajaknairok khaimana nango abo. Tini oro 28.5, mane 28.5 lokho rang Gurchan Land Pack Private Limited ni yago rang sanction copy yapharwi rikha. Tar mane tamo? Nono nini je scheme, nini je project, nwng je uansugwi tongmani, a samung tangnai nono jora rwmani abo. Nwng abo tong seba siri nini jagao. Phiyaba bo kaisa songstha. Bo bini kormochari rok, omo tomo rok bebak twi kaisa songstha. Bini bo haino, bini bo profit nango songstha ni. Loan means give and take. You take, but you have to return it back with interest. Am I right or wrong? Loan nango mane no, nwng bono sud soho kiphilwi ma rwnai. People tamba.